Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Sakarya'nın Sapanca ilçesinde bulunan Soğucak Yaylası'ndayız. Yolda bilerek çekim yapmadım, sürpriz olsun istedim. Evet, bu görmüş olduğunuz bizim arabamız, bu da görmüş olduğunuz bizim evimiz. Burada konaklayacağız bugün. Şimdi yolda gelirken gayet iyiydi yol. Engebeli olan kısımlar da var ama bir tavsiyem var. Gelirken lastiklerinizi biraz indirmeniz gerekiyor. Lastik havalarınızı biraz indirmeniz gerekiyor. Çünkü fazla zıplama olmasın diye. Ve hava bir tık soğumaya başladı. Bir 5 derece falan düştü. Hava güzel, çok güzel. Yanıma almış olduğum termosumla bir kahve içeyim. Evet, bir de biraz evin içini gezelim. Burada ufak bir kiler yapmışlar. Burada lavabo var. Odunluk giriş kapısı. Burada terliklerimizi çıkarıyoruz. Bak, güzel bir dolap. Soba. Masa. Mutfak çok tatlı değil mi? Yukarıda da yatak odası var ve merdiven. Burada da yatmak çok güzel olur. Televizyon bile var. Çok güzel. Beni buraya bırakın ne olur. Ve hemen burada bir balkon var. Doğaya çıkan bir balkon. Sabah burada uyanmak çok güzel olur. Evimizin yanında şöyle bir orman var. Bir orman yürüyüşü yapalım bakalım. Nelerle karşılaşacağız. Şu ağacın büyüklüğüne bakın. En az bir 100 yıllığı var. Çok güzel. Çınar ağaçları. Burada insanlar var. Oha, bu ne? Çok büyük. Evet. En az 100-150 yıllık bir ağaç. Dünyaya verdiğin oksijen için, bize kattığın değerler için sana teşekkür ederiz. Gerçekten. Ağaçlarımızı lütfen koruyalım. Yenilerini dikelim şunun gibi ufak. Çünkü bunlar bizim akciğerlerimiz. Nefes kaynağımız. Arkadaşlar, burada nefes almak gerçekten zor çünkü alışkın değiliz. Aşağıda o pis havaya alışmışız resmen. Burada o güzel oksijeni içime çektiğimde başım dönüyor. Mükemmel bir havası var. Gerçekten mükemmel bir havası var. Lütfen doğamızı koruyalım ya. Valla ya, buraya geldiğimde çok duygulandım çünkü ya bunlar olmasa biz gerçekten rahat nefes alamayız. Bak, aşağıda ne kadar kötü nefes aldığımı şimdi çok daha iyi anlıyorum. Asıl oksijen burada. Bakın ne buldum. Burada bir tane salıncak var. Mükemmel bir salıncak. Bayağı da sağlam bir şeye benziyor. Evet, bineceğim şimdi. Biraz daha hızlı. Ha. İşte geldik. Buraya su doldurmaya geldik. Şimdi orada su dolduruyorlar arkada. Ben de biraz yürüyüşe çıkayım dedim. Burada bir dere var. Ufak da olsa bir dere var. İşte bu. Oh. Derenin sesi mükemmel. Doğa mükemmel. Vallahi var ya, her şeyi bırakıp buraya yerleşmeyi düşünüyorum. Veya farklı bir yere yerleşmeyi düşünüyorum.
Artık gerçekten insanlardan uzak bir yaşantı gerekiyor. En az yılın bir ayı falan da olsa böyle bir şey gerekiyor. Çünkü kafamızı boşaltmamız lazım ya. Çok doldu kafamız. Ses, gürültü, patırtı. Doğanın sesini unutmuşuz resmen. Oh. Beni bıraksalar ben bir ay yaşarım burada. Ama internet yok. İnternet çekmiyor, telefon çekmiyor. Gerçi en güzeli. Böyle bir hafta, en az bir hafta böyle kafa dinlemem gerekiyor. Onun için de böyle yerlere kaçmamız çok güzel oluyor. Valla burayı tavsiye ediyorum. Soğucak Yaylası. 1150 rakımda. Gayet çıkması da kolay. Hemen Sapanca'dan çıkıyorsunuz. Bütün arabalar çıkıyor gördüğüme göre. Biz tabii offroad arabasıyla çıktık. Üşüdüm şu an. Çok iyi. Oh, yoruldum ha. Nefes nefese kaldım. Su doldurmaya geldik. Evet. Güzelim görüntünün içinde şu görüntüye bakın ya. Yani küfür etmek istemiyorum, neyse. Buz gibi su. Biz de böyle bir önlem aldık. Çünkü taş toprak gelebiliyor. Temiz bir bezle. Şu soğukluğa bakın. Soğukluğa bakın. Tabii gene doğayı kirletenler var. Ne kadar kötü ya. Yazık, günah. Şunu şuraya attın yani, ne olmuş? Atma be insan ya. Ne güzel doğamızı mahvediyoruz, Onu gördüm, moralim bozuldu. Dayı bize ne yapacaksın bugün? Saç kavurma olacak. Saç kavurma olacak. Hadi bakalım. Aşama aşama çekeceğiz. Aşama aşama. Tam böyle yakalım. Zeki Usta. Etleri çok ince kesmemiz gerekiyor. Sen git teyzem sen. Evet Zeki Usta, ne durumdayız? Devam. Etleri böyle ince ince hale getiriyoruz. Birazdan saçımızı yakacağız. Soğanımızı, biberimizi doğrayacağız. Ondan sonra tatlı tatlı vuracağız. Böyle ince doğrarken içindeki sinirlerini de alıyoruz. Maşallah. Etimiz de bol yani. Şimdi ne yapıyoruz Zeki Usta? Şimdi soğanlarımızı doğruyoruz, biberlerimizi doğruyoruz. Et çok olduğu için soğan ve biberi ayrı bir saç tavada kavuracağım. Sonra tekrar birbirine birleştireceğim. Biberimizin de kırmızı biber olması daha güzel. Yeşil biber de olabilir, acı biber de olabilir. Acı sevenler. Sonra da baharat çeşitlerimizi atacağız. Soğanları çok ince yapmanın anlamı yok çünkü bunlar kavruldukça ölecek zaten. Şey yapalım bey. Domatesleri de en son atacaksınız ve kabuğunu kesinlikle soyacaksınız. Kabuğu soyulması gerekiyor. Daha güzel olur. Kabuğu soyulursa daha güzel olur. Soymasan da olur ama soyarsan ya bu özellikle menemen gibi her neye koyarsan koy domatesi, kabuğunu soyacaksın. Bu su önce bu eti kavuracak. Suyu salacak ve çekecek. Yani suyu salıp çektikten sonra kavrulmaya başlamış olacak zaten. Şu an
et pişme aşamasında, kavrulma aşamasında değil yani. Ayrı bir taş tavada soğan, kırmızı biber, birazdan domates ekleyeceğiz. Baharatları da ekleyeceğiz. Birazdan baharatları da söyleyeceğim. Şimdi ne yapıyoruz? Domatesi de koydum. Domates, baharat, Baharatları koydum. kekik, baharatlar. Kırmızı biber biraz daha koydum. Bu ne? Toz biber. Toz biber. Et şu an kavrulma aşamasında. Yani şimdi et pişme aşamasında şimdi. Bu anda sürekli kavuracaksınız. Sabit bırakmaya hiç gelmez. Çünkü yanar. Domatesler yok olana kadar kavuracağız. Domatesler yok oldu. Başta yaptık. Normalde beraber bütün yapıyoruz. Üzerine sonradan ekliyoruz. Kavurma aşamasına geçtiği için saça sığdı. Sığdığı için şimdi harmanlayacağım. Önce lavaşları böyle ısıtıyoruz. Evet, biraz doğada yürüyelim. Börtlen toplamaya gideceğiz. Sis de çöktü ve üzerime uzun kollu giydim. Tehlikeli burası biraz ama değer. Bakacağız şimdilik. Börtlen bulduk. İşte yaylanın börtlemi. Mis gibi. Organik, mis gibi. Kan yapar, kan. Ve veda zamanı arkadaşlar. Bayağı sis çöktü. Buraya gelirken mutlaka üzerinize bir şeyler alın. Şu an 10 derece daha düştü. Arkamdaki sise bakın nasıl geliyor. Ve her zamanki gibi çay keyfi yapıp buradan gideceğiz. Tabii ki giderken çöplerimizi toplayacağız. Ateşimizi kontrol edeceğiz. Asla ve asla ateş sönmeden, emin olmadan buradan ayrılmayacağız. Bir haber duydum. Buraya otel yapacaklarını söylediler ve belediye izin verdiğini söylediler. Çok üzüldüm. Ya buna millet olarak karşı gelmemiz gerekiyor. Bu doğal kaynakları mahvediyoruz ya. Beton yığını yapmaya devam ediyoruz. Yazık, günah. Ya bunun itirazı için elimden ne geliyorsa yapmaya hazırım. Siz de bana destek olursanız bu konuda memnun olurum. Yani vatandaşlık görevi olarak görüyorum ben böyle şeyleri. Otel burası kurtarmaz. Ben buraya geldiğimde otel görmek istemiyorum. Ben buraya geldiğimde ağaç görmek istiyorum. Oteli, beton yığınlarını zaten aşağıda görüyoruz. Burada biz asıl doğayı görmemiz gerekirken gelip beton yığını görmek istemiyorum. Kimse istemez. Ve şöyle bir şey yapacağım. Videoyu noktalıyorum. Bir dahaki vlog için takipçilerimden veya yorum atanlardan biriyle vlog çekimi yapacağım. Yer, mekan fark etmez. Gideriz. Sorun yok. Yeter ki gelin deyin. Veya önerileriniz varsa söyleyebilirsiniz. Aa, şuraya çekebilirsiniz, buraya çekebilirsiniz, burası çok güzel diyebilirsiniz. Konuşamıyorum çünkü çok soğuk. Dişlerim titrememesi için kendimi zor tutuyorum. Ay. Şöyle son kez göstereyim. Arkadaşlar veda etmem gerekiyor. Burası gerçekten güzel. Çıkın gelin. Tabii bir çay yudum alayım. Ah, içim ısındı valla. Burada içilen çay istersen Boğaz Köprüsü'nde iç. Buradaki çok güzel. Son kez etrafı göstereyim ve veda edelim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Doğamızı korumaya devam edelim. Lütfen.
Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.